Yes, abarozi ba Kitara TV nkwenda kubaramukiya hona na mbere mukali kuba ni mutuhondera mwebali muno mwebale kuba ni mutuhondera hona na mbere mukali kiro kinu tujja kuba ni turambura Karuna Falls obairo zimanyire abakusinga wengi mumanyire Makjone Falls mumanyire zinu Kabalega Falls baitu kiro kinu mbaleteire Karuna Falls ziri omunyamasaza ya Kagadi omurugasale sabo county. Orugendo rwetu rokurambura Karuna Falls tukarutandikira Hoima kabandi boko banovuga kuruga Hoima genda Kagadi haro kilometers kienda na 2 boko okusobora kuvugira hesahemu nekichweka obe sahemu ne dakika 20 kikusigikira speed eyo kuba nokozesa. Tukemeraho kaboye hano tukaba twina kora entekaniza yetu yetukora Kitara TV eitweta tujalike. Hanyuma yentekaniza tujalike tukagumiza muno orugendo rwaito rugenda Kagadi mpaka twavuga twahika omuruwaga orwa Kagadi. Tukatoza oburaro kandi twarara ha Palace Royal obwakaire nyenkya tukesoroza nyowe na kameramani wange na Nasanga Brenda hamu na Bandura Peter obo twasimbura orugendo rwaitu orwokugenda ha Karuna Falls. Obutwali ntuhika omukyaro kibakweta Rutete. Omunywani wange omu hakora haimu ha radio mukagadi yanterere simu nangamba Julius nkwenda tugende hamu ha Karuna Falls. Ogo nuwe Vincent. Tukaba tuina kwemera hanu Rutete kumulinda ho. Obutwali twemerera hanu mukyaro kya Rutete hanu tukiabazaho nabatahi nyarungebe burambuzi akabaina kuramukiya abantu babiri ni baturura abali hari arubajwaho yabaramukiyaho yabazaho nabo kandi iwe 14 nja kubatoza muje mu simba ho mako gukwija habiyo burambuzi sone kindi muri kurunga rero no mukurora akasobora kukikirira Kagadi mu burambuzi tourism mu gihora tourism tayiza sente ihanga sente nyingi mu iroho kuno tukagiteire mu mani twine byo kurambura bingi twine bisaru tugiya kisaru kya Karuna mu gihora kisaru kuri hadamu twine rekarubati twine bitera chimpanzees Boine nyene musiba ni mubya cyonko cyo tuteka musente kujya. Inyo mukusiba ni musiba yo baito tukubiteka musente so musa kubigonza nenye mukabitamwa amani mukabisomere bya tourism bitandika kutaja sente abo kuko barambuzi bakwijja nenye mugenda kubasomesa ni mubarambuza kirora ni basasura sente mudora nenye ni mubana na sente musa habuko hano murambuzo bakuba naraba umutero hejuru okulya eduka obeye byokulya baka hotel akenere nini mukani mufunamu so next year muja ko nare dige tubon tusomesa next year tuja kubasomesa tugeke Ramukiya bataka. Yes, tugenda Karuna Falls tuina tourism Kagadi district wa Bunyoro kati Nasanga Brenda tuina tourism officer sajja akwebembere byo burambuzi mu Kagadi we Robert so Robert anaite tugenda Karuna. Vincent obuyizire tukagumiza mu rugendo rwaito rugenda ha Karuna Falls. Utaka kujja na mugambire bibaho biki osabagara abakwenda ba alida wona baro mbali nyenda njole kindi soko tekana akantu Nanya Obutwaikira hakikare kimu amukasenta akamu kenta kujuka kurungi tukaba twina kwemera aho kunywa ho twizi no gorora hebinywa. Twemerere mu kasenta kano
hakabaho omukazi yatuhiremu enseko yatusekesa kandi yatuihawo n'obujwahi obwo twali tuyina. Omwana wawe Omwana wange we. oyina emyaka minga? Abakika bazaraga nyo. Ugankutekisa ni kwezi Omutwaro ndikonso omwana kandi ninkutera ruhanga rikunde banyo Tanzania. Niko nikutekisa. Amabara gawo gambe niwo. Amazina. Ni mwenda kunyibi mwabana nabetegereka mubanzo mpesete wewe. Bakuzanira. Apana zanirawo. Apana teganisa. Hanyuma y'ebyo kunywaho n'otwizi n'ogorora hebinywa tukabikomezamo mu rugendo rwaitu rwa Karuna Falls. Okura bino ebintu ebitukkola bino. This is the way to go. Ati nyonyesanga omuntu aba media omuntu yesimbira abana indo banside yaye. Buli muntu abananda kusiko baside yaye. Ati bo utakuba side yaye na kufarana. Okay. Aho tukavuga akatemerero kandi dakika nke muno twayisanga twikire ha Karuna Falls. Niyo kino hano niyo Karuna waterfall isangirwa mu Gashali sub-county mu Kagari district. Mujye murambure Karuna waterfall mujye murole ebirunge ebya Karuna na Bunyoro kutaliza hamwe. Nja kusemerera muno mwizire kubungira Bunyoro mujye mubungira Bunyoro murole ebirunge ebinyakuri Bunyoro mwebale mu amabara gange nibanyita Bunyoro mu cyanda cya tourism kandi nkoranga tourism officer wa Kagadi district. Ningoza kubasima abo mugisa guno mu Kayire no kujya kuturungiraho nisima management ya Kitara TV mwebale kuno kwijya ekichweka kinu cyo mukurora umuhura ntugamba Kagadi yemuha bichweka byasingira kuba birundu mu Uganda kino nicyo tubantu Kumanyisa. Ekichweka kinu cyo turimo bakiyeta Karuna waterfalls abambaze Rugashari waterfalls isangwa mu Rugashari. Ibara rya Karuna baryongeraho abo kusangwa hariho abantu abakuru abandi bayizire batwegetaho batwore ibintu bikichweka mu twagamba abo kubasima ikichweka kinu katukiyete Karuna oba Rugashari waterfalls kirikima bikichweka mu Kagadi bitwine byasingiro burungi umuntu weno wakuba naija kubunga yine kukora tandikira amaizi mu garora ga kudomukara kurungi amaizi ganu ga kurugira kimu mu rusozi rwa Mubende ngasirimuka mungu niyo nguse riva yemuhura nguse yo neraba mu pacho nesirimuka kandi we kudomukara hano mu Rugashari neyongera nedoma paka hanyanja wakusinga bamanyire nyanja hari amaizi agakudomukara mu nyanja kandi bagamba gongera garabamu nyanja mu Tanzania Karubali. So ikichweka kinu kirungi abantu basakuija bakakora activities nkezo hikinga bakwenda kurora ebinyonyi harimo ebinyonyi bikwawukana harimo emiteye kwawukana muno tujja hano kutuwaringa tukora activity ya hiking tembo urusozoro weteze ebisani kora videography photography na bakuja mu research bona nyani bakora nibaija kubongerera ikichweka kinu. So nimba sima nyona mwebale kuija nimbaterera no kuija kubunga Kagadi insi nungi muno eriyemu habichweka byasingira burungi mu Uganda. Amaizi gano mukutandika gugabeye gamanyiro nka amaizi galiyo beta ba community bo bagakolesa abantu ba community bagakolesa beta tutwateire mu cyanda kya tourism tukwenda kurora Kagadi district ekichweka kintu aturakuraniza tuta kuhika cyanda kya burambuzi niko abantu barabaga bayizire kurambura abakiaro ni bakuwataka sente district ne kuwataka sente ne ihanga kutwaliza mu naka sente amaizi na damu yona biroho na amasanyarazi bagayihaho na amaizi nigasigara nigakora ba engineer abakugu benenge babikozere mu amaizi gakusigara nigeija na amasanyarazi gabo ni bakora nibagayihaho kwa tujya kwika hansi wakubona tujya gukora tugura. Robert Banura tourism officer kanda nyakumanyire kikaro kino kurungi akatwebembera mu kuba nturura Karuna Falls mu buli nsonga. Ikimu akinte kyasingire kumpuniriza hamaizi hano henyini haroho amaka kandi n'abantu balimaho.
kino nikizuuka nti abokuba gavumenti tekafiire yukololwa nti ekiikaro kino bakitongoza kuba ky'obulambuzi ekiikire. Obu tukaba tuli awo wali omusajja omu yayizire yatweyanjulira nti ali omu abalinda ekiikaro kino. Hano nambere twabaire twemereire amaizi tukaba ntugaleeba buleeba tutakagahikireho. Banuranka Musa banyamugamba atutwale amaizi henyini nambere gali tugahikeho tugarole. Obu tukaba tuli awo wali omuzeeyi yonda yayizire yatweyungaho yatugamba nti ali omu abantu abaikara akiikaro kino kandi hati mbu amazireho emyaka 40. Ono akatugamba nti akaruga mukono yajja kwikara mu kiikaro kino. Mu kumuhabuliriza akongera yatugamba nti yakafeerwa abaana 3 omu maizi gano. Nze mazimu emyaka 40. 10 ameka? Ana. Gana amazi kiganyanda okusoka gantugira abaana bangapi. Ensiko yali wano. Ekibira. Bakirimu obuuka bubi. Kati amazi gata abaana bo. Kujja konze. Nange nefubako bali abaana nemba kyawa ne bafa. Nengende bo badokita ne batandika okutunulira gali aki. Amazi. Nga waliwo obuuka obujja obuva wansaawo. Wansi. Kati tebakubulye nga bujja bwe bukuluma nga 5 ogumusujja. Sasa fly okiraba badokita wano tubali nayo bambi walimu omukazi ogwo owokubiri yali Gashali. Ekyo vola banze nagamba nti mukyalo ngumisirize ensi eno bwetubere nenvaamu omutaana atandika okukola kuyomba mwagala mwe mumalidde nze mbundi musezi mbundi mulogo nemugamba mukyalo obukakaza mazima tugende waka. Bagamba oli musezi? Tugende waka ne tugenda waka eka nakwata emitwalo 10 n'egyo 5. ensawo y'amanda yali kusinja 10 ezo. Mwaka ki? Mwaka ndowooza wewe ntandika mu ebyo atonze anti butasoma tutonza kumakinga buli kimu. Kati oneno obeerayo wekka? Wapi? Waliwo omusajja yali eri wansi. Waliwo amaka nga mmeka? Gali 3. 3? Amaka. Hanyuma y'ebigambo bya muzeeyi tukeyongerayo twasirimuka amaizi.
Ekyasingire kuhuniriza tukasanga amabaale nigarugamu amaizi. Omuha mugenzi waita karukana akacupa kayaka amaizi yagamba nti kagalekeho hano aragasanga nigafuka. Amaizi gangenda agasanga. Water from the rock. Eni niyo baita Karuna Falls. Obu twagenzire ntweyongerayo kusirimuka hansi tukatandika kusanga obuzibu mu kurubata. Tukaba twina kuba ntwekwata ha binyansi na ha miti tuleme kuseerera tukagwa hansi habwokuba hakabaho obuseerezi bwingi muno. Hello guys, Tuli Karuna Falls, Kagadi district. Sanga Murugashare. At time and come and visit Karuna Falls. Nitogongera okumanya ebyobulamuzi ebiri mu Bunyoro. Baira Bunyoro, leka Turambule bikarubino. Kali manando batireba balekitoke twalokibo inyo. Guys, come on. Let's do have a look. Have a look at the Nambere twakakangire kusirimuka n'okunyumirwa niko tukaba twine tutunya mwingi omusana gukaba gututwire nitutuya hata abo amaizi gana agatutonyahoga twahuraga ntunyumirwa. Nambere twakakangire kusirimuka n'okujuba niko twayongeire kujubira kimo. Bagenda kuruga ifoko tukaba tujubire kimo. Habwaki nayo utajyo karambura Karuna Falls. Kitara TV tujja kuba ntuyongera kuhikiya ebyo burambuze byembaganiza ebinyakuli mu Bunyoro. Bunyoro ensi y'abarungi. Leka turambule Bunyoro. Habwa Kitara TV Julius Kyo Muhendo Musajjo Mulisa kando mweho wa bamoli.
Digga, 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 digga.